Robert Kirss 2-2 viik, ütleme mängu keskne moment ilmselt see punane kaart Vitali Telesile, aga kuidas tundsid, kas oli aus tulemus? Järelikult, noh, mõlemad lõime kaks väravat, aga ja ma arvan, ilma punase kaardita ma oleks täitsa kindlalt selle mängu võitnud. Ja see oli nagu selline otsustav hetk siin mängus, et meil oli palju lihtsam lükata ja me pidime natuke ära vajuma, aga siiski tekst ka meil lõpus omad momendid, aga ja, ei kasutanud neid ära ja selle pärast ka 2-2. No teine poolaeg teie jaoks väga raske. Mis riietusruumis rääkisite? Kas ootasitegi, et Kalev hakkab kõvasti domineerima või lõutsite ka ise ikkagi rohkem mängus sees olla? Ei noh, lihtsalt läksime natuke madalamalt ja proovisime nii-öelda rohkem kontra peale mängida teine poolaeg, et mõned head variantid tekist ka. No ilmsel nädalal tõusite tabelis liidriks. Kas see nüüd jääb alles, seda me hetkel ei tea, aga kindlasti selles mõttes sellest viigist midagi lahti ei ole. No tulemusega ei saa rahul olla, aga peame pea püsti hoidma, et laupäev on juba järgmine mäng, et tuleb sinna täie keskendumisega minna. Selge, aitäh!